Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le procès pour détournement de 3 milliards de francs CFA au ministère de l'Action humanitaire reprend ce matin au tribunal de grande instance au Ouaga 1. Lors de la précédente audience, les avocats du principal accusé, Hamidou Tienian, avaient contesté la compétence du tribunal pour juger certains chefs d'accusation. Elles avaient demandé un sursis à statuer et la saisine du Conseil constitutionnel. Face au rejet de leur requête, elles s'étaient désistées du dossier. L'audience avait alors été ajournée au 9 décembre pour permettre à Hamidou Tienian de constituer une nouvelle équipe de défense. Le nouveau gouvernement du Burkina Faso a été dévoilé hier nuit. On note le départ du général Kassoum Koulibaly à la défense, de Bassolma Bazié à la fonction publique, de Nandi Somé Diallo à l'action humanitaire. Le chef d'état-major général des armées, le général Célestin Simporé, succède au général de brigade Kassoum Koulibaly au ministère de la Défense et des anciens combattants. Bassolma Bazié remplacé par Mathias Traoré, jusque-là secrétaire général du gouvernement et du Conseil des ministres. La ministre de l'Action humanitaire Nandi Somé Diallo passe le relais au commandant Pélagie Kabré Kaboré. La composition de ce gouvernement est intervenue 24 heures après la nomination de Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo au poste de Premier ministre. Hors du Burkina Faso, l'élection présidentielle au Ghana. John Dramani Mahama, ancien président du Ghana, revient aux affaires. Selon les résultats provisoires, il a obtenu 57,16% des voix contre 41,78% pour le candidat du parti au pouvoir, Dr Mahmoudou Bawumia. Pour la victoire de John Dramani Mahama du 7 décembre 2024, le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, lui a adressé des félicitations. Dans son message, il disait espérer que le mandat du nouveau président du Ghana renforcerait les relations amicales entre le Ghana et le Burkina Faso et qu'ensemble, qu'ils pourraient construire un espace sous-régional plus fort, intégré et résilient au bénéfice de leur population. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Barka Savane TV get basuno ne tondo tɩ paam yãmb rũndã yibeoogã tɩ kiba koɛɛsã ne moor pʋgẽ pipi d na n sɩnga la ne bʋʋdo sẽn lebg n tɩʋse rũndã yibeoogã wotone tribunal de grande instance Ouaga 1. Dɩle yaa sẽn kẽer ne arzɛka gõdg n sʋyã ministère la ninga sẽn gete ar nimbãan zoeerã yel-tʋʋm zĩigẽ wã b sẽn boond tɩ ministère de l'Action sociale humanitaire zĩigẽ wã bɩ bãng tɩ yaa sẽn gomda sab yellã yaa nebã wʋsgã fãa sẽn wʋm la b tar goama milliard a tãabã yellã b sẽn wilgde tɩ taala b sẽn dogenda sab n tɩ yɩɩda yaa Amidu Tɩyã wã yaa bʋʋd kãngã sẽn da tɩr n yals wotone décembre kiuga sẽn rasmã tãab sẽn loogã yaa yẽ soabã la b sẽn lebg wotone n dogla wotone rũndã woto wã bɩ bãng tĩiri tɩ bʋʋdã a bee bʋʋd zug wotone wakat ning tõnd sẽn gomd ne yãmba télévision nationale wã tɩrg tɩrg wotone tɩ neba getẽ d sã n na n tẽ yã rasmã sẽn looga wotone wã b ra wa n tog n kõosr wotone tɩ b viiga n na wã ne rũnã raara bala ned ning b sẽn talgd n tɩ yɩɩd yellã pʋgẽ wã Amidu Tɩyã nin-kãngã sõngdbã ra wa n tɩ tɩr n yalsame tɩ yɛl kẽer yĩnga bãmb pa na n leb n tõoge n sõng neda ye kɩtame tɩ sari bʋʋdbã ra kelle n kõsr wotone tɩ b tõe n vɩɩ tʋʋmda sẽn na n yɩlẽ tɩ ned ning b sẽn talgdame tõoge n bao nebã taaba tɩ yals poorẽ neda yẽ ra kosa sẽn tara sẽn piila zakã la sari bʋʋdbã b ra kõb la rasmã yopoe dɩl yaa bʋʋd kãngã la sẽn leb n sigd wotone rũndã yibeoogã tɩ tẽegd yãmb tɩ yaa sẽn keel ne milliard a tãabã b sẽn wilgde tɩ b gõdg n sʋya wotone nimbãan-zoeera ministère wã wakat kãngã tɩ goos Nepal la paamame yʋya yiame d lagm n bãng bãnga wotone sẽn sɩng ne zaam zabre tɩ d sã n tõe n yeel wotone bɩ bãng tɩ kẽer yẽ lʋɩyame tɩ tõe n sod wa général Kasem Kulbali bãmb sẽn da sodaasã ministra tõe n sõd Basolma Bazie bãmb sẽn da get goos ne tʋm-tʋʋmdbã yelle la tõe n soda Nandi Some Diallo bãmb sẽn da nimbãan-zoeer ministère wã la bãmb da bɩ taoora bɩ bãng tĩiri bãmb fãa b pa leb n na goos neerã pʋgẽ ye dɩle sodaasã taoor soaba général Célestin Simporé bãmb mosã n dee général de brigade Kassoum Kulbali zĩiga n lebge ministre sẽn na n ges sodaasã yelle la ancien combattant rãmbã yelle a Basolma Bazie zĩiga mosã yẽ soaba yaa Mathias Traoré n dee beene Mathias Traoré bãmba b ra yaa goos neerã lem n paase conseil de ministre a seb gond kãsenga. Dɩl d sã n leb wa ministɛr la ninga sẽn get nimbãan-zoeerã yel zĩigẽ, a Nandi Somɛ Diallo, bãmba b yãkb lame. Dɩl bãmb basab zĩigã n kõ commandant Pélagie Kabré tɩ bãmb dee been n wotone. Bɩ bãng tɩ goos ne kãngã woto, premier ministre sẽn kell n yãk wotone tɩ yaa Rimtalba Emmanuel Ouedraogo, yaa vẽk n beoog bala la b sẽn kell n pusg n wilg woto neb ninsã sẽn kẽba la neb nins sẽn yiiba la b sẽn demsa pʋgẽ woto. Bãng tɩ remsgã pʋgẽ me, kẽere sõor sẽn ta yiib wotone n paam naam n paase na zak n ministre n boond tɩ ministre d'État rãmba. D na n basa ne Gana tẽŋa kɩba yam sãn-biisi tɩ d na n wilg lame tɩ beene vot n yãk tẽngã naaba vota sẽn maana pipi gɛɛla sẽn zoe n yi wa wotone wã wilgame tɩ yaa tẽngã na kʋdre sã John Dramani Mahama, yaa bãmba n yel lebg n wa wotone. Bala vota sẽn maana nin-buiidã to-to-ngã bãmb poorẽ n wilgi tɩ yaa bãmb la b leb n dat bala tɩ b wa rɩ naamã. Koabg pʋgẽ, b sẽn paam neb sẽn tong b poorẽ yaa 51 meng la kagr-kagr wotone. Dɩl yaa wotone tɩ bãmb tõoge ned ninga sẽn yaa naaba, neb nins sẽn da zãadb naamã na baooda n kell n dee naamã wotone la basba. Dɩl sẽn kell ne kibara sẽn yi woto wã ne a na yaa nananda nebã wʋsg zoeer ne a vẽeneg tɩ yaa neda n paame pʋg n be Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré. Bãmb zẽka koɛɛ pʋʋsem n pʋʋsba n pẽgb n pʋʋsb ne baoongɔ. B koɛɛgã pʋgẽ me, b yeelame tɩ bãmb tara tẽebo tɩ neda sẽn na n dee naamã woto n na n dɩa wa a na yaa wogr la tõr fãa a na n tʋmame tɩ zoodo la mabiir la saam-biiri yãdge Gana ne Burkina Faso tẽngã sʋka la b leb n tʋme tɩ b me Afrik wĩndg sẽn lʋɩt n tẽmse gã taab nosi sẽn tar pãnga nin-buiidã fãa vɩɩm nafa yĩnga. Y barka tɩ yaa kɩba kãens sẽn da be nosi wẽnd sakr poore wakat sẽn wa tɩ d lebd n paama taaba.